Mare! Mare! Oh, Maring Perfecta! Long time no see ah. Win ko Mari, amomon, balikbayan. Ay Win, nabalita ak garod. Nagpintas ka numati biyag mon kumari. Win kumari, te anak ko nga may sa adi London. Di may sa adi Amerika sika. Apo talaga nga naba nang kang kumari. Ag swimming kan ti kwartan ah. Apo kumari, nudad dumapay ako pag sungrod mi pay ati kwarta. Ya, apo di kalata kumamot ni padawat kanyami nga marikrikat. Gayam kumari, bagmanta nalagip nakpay. Ay win kumari, hangka nga malipatan, malaglagip kalata nga kang kanayon. Imayak ito kumari takwa, umay ko singiran tay utang mo nga idi. Ada utang ko king ka kumari? Ala ta nalipatan pa yung gayam kumari. Malagip mo idi inyanak mo ni Mayta. Awan iti pagbayad mo di partera idi. Imutang ka kinyak. Ay, tay 300 pesos idi kumari. Malagip ko datan. Win kumari. Tata, singiril ko. Kuna man no na ba nang kan kumari. Apay-pay lang ta singiram tay 300 lang nga utang ko king ka idi. Pay, ang good. Mari, tay kinabayag na tay utang mo, nag-interes nga, nag-interesen. Manong nga rodan nga itinagbalinan ng tay utang kun kumari. 300,000 kumari. Anya? 300,000 kumari? Enya ngay matipagbayad ko making ka. Ang nga mabalin ako kumari, idarum ka. Ay, uri niya ti pakadandalunan ta kumari. Awan ti pinirmaak nga inutang ko king ka. Hanga mabalin ako mari, bayadan nak nga bayadan. Kaya mo kumari, alae mo ni Mayta nga bayadan. Ay matike ni Mayta, isupay nga palpalamutok, kwarta iti kayat ko. Amom kumari, nakalaslastog katatay nga sumungsungad. Umay ka lang magayam agsingir iti utang nga nabayagan nga utang. Amom na syaking ka kumari agawid kalatan ta baka maabutan ka ni lakay ko ku karkarnyon na ka. Nga mabaling kumari, agkita ta di barangay ni sukaya mo. Ay, ore di kurte ta agkita kumari, hanak nga mabutong. Syakti din nga mangutang nga sobra iti korkorti kada barangay iti bubungom. Pwe, kabuteng kaya mo takarkarnyang ka dito, uri ikarwang ka niya pagbaludan mo isu.